Salum. Tuah man banta kerina i bas berngi wari enda, ukurta sebab i bas berngi wari enda, jumpa mulihi i bas acara Tuhan. Ya, i bas berngi wari enda adalah Karo. Bapa turang senina, narasumberta i bas berngi wari enda, e maka Pak Pendeta Gembala i GBI Simalem, labo mbaru, cuma semangatna tetap baru. Oke, Pak. Pak Bangun. Banci Bang Teger ninta, banci Pak Bangun sering. Adi Teger, Bangun, adi Bangun Teger, oke, Pak. Jadi nande bapa turang senina, tema i bapa-bapa enda, i bas berngi wari enda, Tuhan erbual i bas janji kerehenNa nina. Jadi, enda situhuna sebuah pertanyaan klasik, tapi tetap kang melala denga kalak mempertanyakensa bage. Kuga nge kira-kira situhuna. Jadi, nande bapa turang senina, la ndauh gedang sibahas pembukana, prologna, langsung saja sibereken waktu ras kesempaten gelah ijelasken bapa enda tentang tema i banna bas berngi wari enda, Tuhan erbual i bas janji kerehenNa, waktu dan tempat. Kami persilahkan. Silakan, Pak. Bujur. Salum man banta kerina bapa nande ras turang senina kerina, i ja kam pe banci nyaksiken tayangen enda. I bas paksa enda temata Tuhan erbual i bas janji kerehenNa. Tapi lit tanda tanyana. Tanda tanyana ini perlu. Bagenda, Pak Abdi, temata enda reh i bas keadaan atau waktu aku i bas kede, sebab rumahta deher kede kopi, samping ni kede kopi. Aku kundul je, labo aku erkai pe, ya, melamun-melamun saja lah, ngenin-ngenin kalak lewat. Tiba lit teman enda, la kutah-tah kai masalahna pe, ngeranai ia teman e. Kan teman-teman si deban ka bas kede kopi. La kutah kai masalah, tapi ngeranai ia. Si icakapkenna e masalah kedatangan Tuhan Yesus. Mungkin pada saat e, sebab enda kejadianna kira-kira minggu si lewat, bagailah. Mungkin me kita me merayakan hari kenaiken Tuhan Yesus me bage. Ue, ue. Jadi mungkin bas tema enda, bas hari kenaiken Tuhan Yesus enda mungkin, ya, mungkin melala ibadah-ibadah mungkin ibegina masalah kenaiken Tuhan Yesus enda, sebab ia pe situhuna ia orang percaya nai. Tapi gundari la kutah bage. Tiba-tiba menyerotos saja ia nina, "Eh, Tuhan enda reh, reh nina, nyak gundari lenga reh, enggo 2000 tahun enggo reh, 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 enggo 2000 tahun la reh, reh," nina. Aku begisa, ih, ai kin cakap anak iteku. Cuman aku labo nggit berdebat, ya, pediat saja ia ngerana, ngerana ia je lalap. Lala iocehkenna masalah Alkitab. Teman enda. Cuman waktu ikataken enda, mis ka timbul bas ideku, enda perlu ka ibahas e, sebab ipertanyaken, lit denga usur kalak mempertanyaken sama bage kapndu. Ue. Berarti artina perlu ka ibahas e. Iye, pas kal pagi ah, pagi kuban temaku i bas cakap-cakap tentang Tuhan. Tentang Tuhan bas Amazing Mystery teku. Bage kira-kira latar belakang tema enda, Pak Abdi. Jadi, tentuna janji Tuhan enda banci isinini bas kitab, bas Alkitab, bas Kisah Para Rasul 1 ayat 11 lebe bage, lebe sinin. Kari Kisah Para Rasul 1 ayat 11. Ceda sanga. Lang, kebetulan penempaten agak lengah. Sebab kamera arah jenda langa Si atur kap lah banci apa, muni dalam mengganggu. Tayang jadi. Kuakap enggo tayang e. Kisah 1 ayat 11. Kira-kira enggo tayang bas layar? Tapi tersingetna, Pak. Enda temanta si ndai ceritakenndu, Deni ndai. Gundari ia menjabat nge sebagai kalak si erdahin buah gereja tertentu, entahkah sebagai jemaat atau hanya sebagai kalak si pernah kiniteken, si gundari lanai pernah gereja pe ntah kira. Aku pe labo yakin gundari gereja. Oh, iya. Yakin aja. Gia me labo teger, Bang. Lah, sebab ia pe kutandai bage. Keluargana pe kutandai. Kira-kira enggo tayang? Bagenda nina firman Tuhan, dan berkata kepada mereka, "Hai orang-orang Galilea, mengapa kamu berdiri melihat ke langit? Yesus ini yang terangkat ke sorga meninggalkan kamu akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat Dia naik ke surga." Enda me enggo janji Tuhan e, bahwa Ia reh ne. Tapi buktina nyak gundari langa reh-reh. Bage kap ipertanyaken kalak. Dekahna enggo 2000 tahun, langa reh-reh. Jadi ibas kesimpulan enggo erbual, me bage. Sebab janjina langa reh-reh, me bage. Sebetulnya enda enggo pernah tanya jauh sebelum waktu kisah pas rasul-rasul denga tanyaken. Jadi respon orang-orang atau kalak mengenai hal enda perdateken lit dua yang menyesatken. Dua yang menyesatken. Si pertama lebe, si menyesatken enda, enda pernah terjadi. Jadi ia menganggap bahwa kerehen Tuhan enda lanai ndekah. Mungkin 1 tahun atau 2 tahun nari. Zaman si gundari enda pe pernah kang kejadian. Lit hamba Tuhan nina, tanggal sada enda, bulan sada enda enggo reh Tuhan Yesus nina. Maka suruhna jemaatna kerina ntah erdaya kai pe bage, dayaken saja kerina harta-hartandu. Sebab kedatangan Tuhan enggo dekah, enggo ndiher tanggal sada enda. Tanggal sekian bage. Maka pulung ia kerina. Ternyata bas tanggal e la reh, polisi reh, me pernah bage kejadian. Oh, pernah, pernah. Tapi nai pe waktu zaman rasul-rasul pernah. Enda banci kita lihat bas kitab 2 Tesalonika 3 ayat 10 sampai 11. 2 Tesalonika 3 2 Tesalonika 3 ayat 10 sampai 11. Baca, enggo tampil bas layar. Bagenda nina firman Tuhan, "Sebab juga waktu kami berada di antara kamu, kami memberi peringatan ini kepada kamu, jika seorang tidak mau bekerja, janganlah ia makan. Kami katakan ini karena kami dengar bahwa ada orang yang tidak tertib hidupnya dan tidak bekerja, melainkan sibuk dengan hal-hal yang tidak berguna." Jadi enda itu Rasul Paulus, ininna jemaat Tesalonika lit je jelma lanai nggit erdahin. Man saja nca erdahinna. Engkai maka sempat terjadi bage jemaat e man saja nca dahinna, lanai nggit erdahin. Jadi waktu kubaca kitab enda, pas salah sada tafsiren bas Matthew Henry Commentary, jadi salah sada tafsir Alkitab, itu adi orang-orang sekolah bas teologi tentu enggo kenal enda. Me bage kap ndu, Pak Abdi. Enggo, enggo, Pak. Matthew Henry, Matthew Henry enda, ia salah satu penafsir Alkitab. Jadi kubaca bas tafsirna, bas ayat enda, nina bagenda, pada saat itu, lit jemaat-jemaat bas Kota Tesalonika. Kota Tesalonika enda, jemaat Tuhan. Tapi ia salah menafsirkan arti kedatangan Tuhan enda. Atekna kedatangan Tuhan enda 2 tahun, 3 tahun nari. Pokokna sebelum ia mate nggereh. Bage kira-kira bas pandangen ia, bas pandangenna. Jadi, ban ngiher Tuhan rurung kai nari kita erdahin. Bage jadina enggo sikapna, perbuatenna. Kai nari kita gunana cari makan, kai nari kita gunana capek-capek erdahinna di 1 tahun atau 2 tahun nari enggo reh Tuhan. Lanai erdahin-dahin. Makan tidur, makan tidur saja dahinna. E maka itegur Rasul Paulus. Jadi ia pe enggo salah menafsirken arti kedatangan Tuhan e. Enggo pernah terjadi. Kai maka sempat, enda aku yakin enda waktu zaman CD Rasul Paulus enda pasti enggo pas gua gelar merawa kuakap enggo. Banci ikataken enggo kalak Karo enda enggo naik gulana. Agi kapndu, itaksikenna jemaat enda enggo makan tidur, makan tidur saja, je lalap, lanai erdahin tentu. Lanai bage kira-kira. E maka tulisken Rasul Paulus enda. Ulanai kena man adi la erdahin ni. Rasul Paulus enda. Jadi, salah. Hari kedatangan. Sesatken ka. Sesatken. Dan seperti ini, zaman gundari pe pernah kang kejadian. Pernah terjadi. Pernah sesatken. Si kedua, manku enda. Erbual Tuhan enda. Itu jelas menyesatken. Erbual Tuhan enda. Adi bicara kita mengenai waktu, perlu waktu. Adi kita gundari en, kai waktu, kai artina waktu? Menit 1 jam. 4 jam, wari. Endalah bas bayangen kai waktu. Tapi, lit hal penting mengenai waktu enda bas dekahna. Dekahna. Apakah jam enda dekah? 1 jam dekah tah la? Ai, tergantung konteksna kang e. Lit kata tergantung e penting e. Wah, penting. Kata tergantung e penting e. Apakah satu hari itu lama atau Adi kuinget renda aku anak perana, Minggu. Malam Minggu sana Bangkado. Wai, wai. Pel ni. Adi reh kita kapel jam tuh kari ku jam 10 atau jam 11. Cakap-cakap kita. La gejap waktu e, me bage. Akap e denga kel ngeni. Atek e denga kel enggo. Ya, enggo jam, enggo mbages seberngi. Enggo banci kam mulih, Bang. Me bage kam kira-kira adi kita mari anak perana. Jadi, adi dekah waktu e tergantung. Pas bagi katandu e. Apakah 1 tahun enda dekah? Tergantung. Waktu paling dekah bas doni. Kai, Pak? Kan kin kai waktu paling dekah bas doni? Enda 1 menit pe cakap dekahna. Biasana nima-nima si la pasti. Oe, tapi lit sada. Kami, rumah kami, kamar mandi sada ngenca. Jadi umpamana bas kamar mandi sangana ntah erkai ia, rempet ngasak. Timai, timai, si nari. Timai, timai, nindu enggo ngasak. 1 menit pe sedekah ne. Lanai tertimai. Artina 1 menit pe seh kal dekahna. Seh dekahna, ue. Jadi waktu enda, waktu ningen enda, tergantung bagi kata nunda, tergantung konteksna, tergantung keadaanna. Jadi, waktu enda, adi nai aku kuliah marenda bas Fakultas Teknik, jadi sekolah ajari masalah-masalah takhta. Salah sada mata kuliah marenda si inget marenda je, lit gelarna fisika modern. Fisika modern enda, ia labo fisika biasa, labo fisika klasik. Enda modern. Jadi, fisika modern enda adalah teori-teori Einstein. Teori-teori Einstein. Salah sada si pelajari kami marenda, gelarna je teori relativitas. Teori relativitas. Enda teori masalah waktu. Jadi Einstein ngatakensa waktu enda relatif. Relatif. Jadi lit banna suatu teori, perumusan. Jadi berdasarkan perumusan enda kari, adi umpamana kita bergerak nina dengan kecepatan mendekati cahaya, umpamana lit dua jelma kembar seri umurna, umpamana ia umur 30 tahun dua-duana, adi kembar me pasti seri umurna, adi sekalak kari berkat ke luar angkasa nina, dengan kecepatan mendekati kecepatan cahaya, kai si terjadi? Bicara berkat kari seorang kembar enda kari menurut ukuren si bas bumi kari ia berkat selama 30 tahun nina. Tapi waktu ia kembali, berdasarkan teori Einstein, si Einstein enda, si berkat enda mungkin ia merasaken keberangkatenna hanya 15 tahun, tapi ukuren bumi, artina kai? Terjadi selisih bas jelma enda kari 15 tahun. Sama. Em teori relativitas bas teori Einstein. Enda fisika modern. Jadi waktu nina enda, waktu relatif. Alkitab pe ngatakensa bage, relatif. Banci sibuka bas Alkitab. Bas 2 Petrus 3. 2 Petrus 3 ayat 8. Bage nina firman Tuhan, "Akan tetapi, saudara-saudaraku yang kekasih, yang satu ini tidak boleh kamu lupakan, yaitu bahwa di hadapan Tuhan, satu hari sama seperti 1000 tahun, dan 1000 tahun sama seperti satu hari." Em teori relativitas i bas Alkitab. Jadi bas Tuhan, Ia 1000 tahun bas kita, bas Ia pengecapenna sewari denga. Kari kapndu kita seri waktu ras waktu. Artina di 2000 tahun, artina bas Tuhan wari denga. Teori relativitas. Jadi adi Tuhan langa reh, labo artina Ia la reh. Sebab waktu Tuhan la seri ras waktuta. Sada nari kita gelah mengerti kal mengenai waktu enda, bahwa waktu enda relatif. Aku pernah, labo pernah, aku enda hobiku nonton sepak bola. Pernah marenda aku nonton Liga Champion, final marenda Barcelona lawan Real Madrid. El Clasico nina istilahna. Pertandingan enda, enda adi pertandingan Barcelona melawan Real Madrid enda, banci kataken seluruh dunia melala si nontonsa. Tapi kebetulan adi pertandingan enda di waktu bas Indonesia, pertandingan ini jam 2, Pak Bdi. Jam 2 dini hari. Waktu pertandingan babak pertama, seru. Cerah mataku nontonsa. Sitik pe la lit aku ngantuk. Tentu adi pertandingan sepak bola me dua babak. Dung pertandingan babak pertama. Adi dung pertandingan babak pertama, istirahat 15 menit. Pas 15 menit enda iklan ras komentator. Komentator sepak bola masuk. Je mis mulai iklan enda, bet nina mataku. Tapi si pertama 45 menit ndai cerah. Cerah. Bet nina mataku bage me kin, ence. Sengget ka aku. Medak. Kunin TV, enggo dung pertandingan babak kedua. Ih, enggo sial kel ateku. Tapi kuukur-ukuri. Perasaanku, denga kal kupitpitken mataku. Pitpit kal ngenca kak. Uwe, ataku, pas perasaanku enda, denga kal kupitpitken mataku, labo ndekah, gua maka enggo keri pertandingenna. Bage bas perasaanku. Kai artina? Artina, waktu kita medem enda, waktu kita medem, la seri perasanta ras jelma ia medak denga. Em relativitas waktu. Enggo jelas kal. Sada nari si pentingna kal si eteh mengenai relativitas waktu enda. Doni enda umurna enggo ribuan tahun. Bage kap. Berdasarkan Alkitab mungkin adi ukuren doni enda, pokokna enggo labo itulisken, tapi ya enggo ribuan tahun lah. Ndekah kin kapndu nimaisa maka kam enggo tuhu dari enda bas doni? Adi ribu tahun doni enda enggo lit, ndekah kapndu nimaisa kam gundari enggo tubuh bas doni enda? La kugejap pe. Ise kapna ndekah bas doni enda, nimai ia tubuh ku doni enda, umur doni enggo ribun tahun. Ih, syukur kel ah. Enggo tubuh aku gundari bas doni. Enggo ndekah kel aku nimai. Maka muncul aku bas doni enda. La lit sada pe jelma ngataken. Tiba-tiba saja enggo. Engkai maka kita la lit merasaken kai pe nimai si dekahna? Em relatif. Aku pe tek. Waktu kita pagi mate, bet nina kam mate, labo kam merasa ndekah pagi nimai jem penghakimen Tuhan e reh. Kari kapndu ndekah, lang. Bet tutupkenndu matandu, bet bage kam jem pengadilen Tuhan e. Kari kapndu ndekah kam nimai, ndekah ka kam bas kuburna, lang. Enggo pasti. Sebab waktu kita tubuh pe labo kita ndekah nimai, labo lit perasaanta ndekah nimai kita tubuh bas doni enda, la lit. La lit, sada jelma pe la lit. Bagem kam pagi kita. Jem tutupndu matandu, jem kam kari bukandu matandu, pengadilen Tuhan enggo lit depan-depanndu. Kari kapndu tahun si lalap, oh, ukuren dunia. Si mate enda pe pagi labo gejapna enggo ribuan tahun ia medem bas doni enda. Taneh, la lit gejapna. Sitik pe la lit pagi gejapna, ndekah nari pe maka enggo bangkit aku enda la lit. Atakna pagi kita seri kerina. Oh, tiba-tiba enggo muncul saja kita kerina. Tubuh teka. Em teori relativitas si ikataken Einstein e. Einstein e orang hebat, labo orang, kai gelar, orang biasa. Paling jenius bas doni enda. Einstein kalak Jahudi. Jadi, janji Tuhan, kerehen Tuhan i bas janjina, erbual Tuhan tah lang? Ya tentu lang, sebab Ia lenga reh, labo Ia erbual. Kita saja merasa bas doni enda dekahsa. Kai? Karena kita pake waktu dunia. Tapi waktu Tuhan nina, 1000 tahun bas waktu doni, sado. Ah, seri waktuta ras waktu. Teman, bicara nonton kam, em jawapen bas aku nari mengenai pertanyaan dua enda. Mudah-mudahan nonton ia. Sebab kita enda bas doni enda lit usur penyesat-penyesat. Kita harus waspada. Usur penyesat-penyesat. Tentuna penyesat enda rohna bas iblis enda Usahakenna kita usur uga maka banci dauh bas Tuhan nari, banci kita tersesat bas dalan Tuhan. Adi si enggo sieteh masalah waktu enda, kuakap enggo jelas ya memang, Pak Abdi, masalah waktu enda mengenai teori relativitas waktu enda. Jadi waktu enda labo, dekah waktu enda labo seri kerina igejapken manusia. Dalam keadaan tidur ia berbeda dengan orang yang dalam keadaan lagi terbangun. Me bage, berbeda-beda. Apakah kita enggo mate, lanai sigejap waktu enda. Adi enggo sieteh mengenai waktu enda, kai ua carana menangkal ajaren-ajaren si reh bage rupa? Banci penting bage. Tentu lit pagi usur ajaran-ajaran si banci ikataken menggoyang iman percayata, merusak. Pasti lit nge la. Labo penyesat enda la lit bas doni enda, pasti lit la. Tuhan pe katakenna bage. Penyesat e lit, pasti ada nina, tetapi Tuhan nina, lupa ku ayatna, terkutuklah orang yang menyesatkan orang lain. Penyesat e pasti lit. Cara menangkalna gua. Enda ndai kucatat masalah penangkalan ajaran-ajaran bagenda. Si pertama, si penting lebe, belajar Alkitab. Jadi kerina kita belajar Alkitab. Ula kari kita la belajar Alkitab. Sebab lit bagenda, bas Eropa, lit survei bas Eropa. Jadi dibuatna satu ayat bas Alkitab. Jadi ayat enda ayat tentang pembunuhan. Jadi sungkunina jelma bas Eropa nina, bas ayat Alkitab e tentang pembunuhan. Ih, sengget ia. Ih, kejam itu, apa tah, pokokna itu, gua gelarna, la ia setuju bage. Artina ia la pernah bacana ayat e pe. Padahal ayat e ibuat bas Alkitab, lit konteksna situhuna je. Tetapi pan la pernah mungkin bacana Alkitab, waktu itunjukken ayat sada e, memang la pernah mengerti sitik pe. Padahal ia Kristen. Ula sempat kita menjadi orang Kristen sebagai sitik, gua gelarna, la pernah kita membaca Alkitab. Lit kalak Kristen bage, ia Kristen tapi mungkin piga-piga ayat saja nca pernah ibacana. E maka aku setuju kang lit gundari, kai gelarna? Pembacaan Alkitab. Pembacaan Alkitab ban Amazing Mystery. Aku suruh kang kutonton. Irja bacaken sausur me bage. Puji Tuhan, jile. Paling tidak, adi malas kam baca, ya tinggalken. Ikuti, sebab enda mungkin sampai Wahyu kari, me bage. Sampai Wahyu. Paling tidak enggo pernah begindu, enggo pernah idengarndu ayat-ayat Alkitab. Ula sempat bagi kalak ayat Alkitab, ila ayat kai kin e tindu, la tehndu kal, kam Kristen. Lucu kari. Jadi si pertama lebe, baca Alkitab. Sebab bagenda nina firman Tuhan, adi sibaca bas kitab Roma, Roma 1 ayat 16. Roma 1 ayat 16. Sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil, karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya, pertama-tama orang Yahudi, tetapi juga orang Yunani. Artinya orang Yunani enda, marenda kalak Jahudi gundari kerina kita. Arti sebab Yunani enda kalak goyim adi bas bangsa Israel. Jadi kita enda pe goyim, sering ras kalak Yunani me bage. Artina pengertian kalak Yunani enda kita kerina. Jadi Injil enda kekuatan Allah. Kekuatan Tuhan. Em kekuatan Tuhan iberekenNa man kita. Untuk kai? Untuk menyelamatkan. Salah sada untuk menyelamatkan dari pengajaran-pengajaran bagi. Adi la kita mengerti Alkitab, pengajaran-pengajaran si Ya mungkin masuk akal sih agak bagi kataku, erbual Tuhan enda la reh rune. Masuk akal ka nge, banci kita goyah. Banci kita goyang imanta. Lala denga pengajaran-pengajaran si aneh si kai gelarna banci menggoyah imanta. Tentuna salah sada bentengta belajar. Alkitab pe mengatakensa, 2 Timotius 3 ayat 16. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Kitab adalah Alkitab enda diilhamkan oleh, kegunaanna enda untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk perbaiki kelakuan, dan untuk orang dalam penting. KPK untuk mendidik orang dalam kebenaran. Sebab kebenaran dunia enda berbeda dengan kebenaran. Benar bas dunia lenga tentu benar bas Tuhan. Ada contoh. Dapat dunia. Tubuhmu adalah milikmu. Maka hukum pe ibuat bas je nari, sapat e. Tubuh seseorang itu adalah milik. Kai ndu tubuh, la masuk penjara. Sebab e tubuh. Filsafat dunia. Tukaindu tubuh, kam la masuk penjara. Tukaindu tubuh kalak, maka kam masuk penjara, sebab tubuh kalak e la tubuh. Adi Alkitab la katakenna bage, tubuhmu itu adalah bait Allah. Labo milikta, milik Tuhan, sebab kita enggo itebusna. Segala sesuatu yang sudah ditebus adalah milik yang si penebus. Ya bage. Karena tubuh kita ini bukan. Jadi berbeda kebenaran-kebenaran dunia, kebenaran-kebenaran Tuhan. Iakap payo bas dunia, bas Tuhan la payo. Janari sieteh e la payo, tentu kita harus belajar Alkitab. Sebab e firman Tuhan. Adi la sieteh Alkitab, uga sieteh enda payo atau lang? Kai standarna? Kai rujukenna? Adi pakendu rujukenndu filsafat-filsafat dunia, maka si berlaku bas kam kebenaran-kebenaran dunia. Tubuhku adalah milikku, e hakku. Kai tatondu? Rajam, kai gelarna? Tato. Lupaku. Weh, tato lah. Tato ya. Oh. Tubuhku adalah milikku sendiri. Ate-ateku. Kuja atendu babandu tubuh. Masuk ku pagar tu. Em kebenaran. Untuk menghalau e kai. Tonton bas Amazing. Baca, kai judulna nda lupaku. Membaca Alkitab setiap hari. Baca Alkitab setiap. Ibere kemudahan. Si kedua, e pe penting, Ibrani 10 ayat 25. 10 ayat 25. Ayat 25. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita seperti dibiasakan oleh beberapa orang, tapi marilah kita saling menasehati dan semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang mendekat. Ula kam ndauh, ula kita ndauh bas. Yakin teman kataken enda ndauh usur bas. Yakin gelah. Rupa, ia enggo pasti 100% jauh bas pertemuan. Ndauh bas pertemuan-pertemuan ibadahta nari. Tentuna pertemuan-pertemuan si deban si mempengaruhi kita. Oke. Adi bas pertemuan ibadah tentuna si bahas mengenai firman Tuhan. Adi pertemuan si deban, tergantung kai pertemuan e. Adi pertemuanndu bas pakter tuak, ya, macam je pembahasanna. Tergantung kai pertemuanndu. Adi pertemuanndu i bas perjudien, ya tentu masalah-masalah perjudien. Adi talu ja ka si darami modal, kai ka si gadeken, memang bage. Tentuna e si mempengaruhi kehidupenta. E maka ikataken firman Tuhan e ula kita ndauh bas pertemuan-pertemuan ibadah nari. Ape ka pertemuan ibadah bas hari Minggu, hari ibadah umum, ibadah raya, e pe kita tading. Adi ibadah raya pe kita tading, tentu bas ibadah-ibadah si deban pe ya kemungkinan besar tading. Jadi em si dua e penting kal enda gelah kita banci menangkal hal-hal pengajaran si bage ndai reh. Sebab labo e ngenca bagi kata melala denga pengajaran-pengajaran bas doni enda si banci menggoyah imanta, si banci erbansa goncang keimanenta, banci surut kita bas Tuhan nari. Jadi, baca Alkitab atau belajar Alkitab. Lalaplah kita pulung bas teman-temanta seiman. Dem kita sharing firman Tuhan, dem kita mendapat pengajaran-pengajaran gelah kita kuat bas kehidupenta bas dalan Tuhan enda. Melala rintangan bas jalan Tuhan enda, melala tantangan, cobaan segala macam, kai gelarna lobang, terjal, harus silewai, si ilalui i bas melewati jalan Tuhan enda. Memikul salib enda la gampang, me bage kapndu, ape ka membawa salib e ku datas Bukit Golgota, erberatna. Jadi, endam kira-kira si banci kusampaikan, mungkin banci denga kita diskusi, Pak Abdi. Ya, jadi bujur kataken kami, Pak Pendeta. Jadi nande bapa turang senina, bagi si kukataken ndai pertama kal bas pembukaan acaranta enda, guna pertanyaan enda klasik, pas kang. Guna jelasken Pak Bangun. Barenda pe zaman para rasul nina enggo kang pernah kejadian si e terjadi. Dah ngasa gundari. Terus isebutken sebab enggo melala kalak metehsa. Jadi, dari kita hanya perlu ku topik saja. Jadi, apakah Tuhan e erbual i bas janji kerehenna? E sajalah, me bage. Jadi, enggo ndai ijelasken oleh narasumberta Pak Bangun bahwa Tuhan enda labo erbual, cuman adi melala kalak erban penafsiren si berbeda-beda si maba ku embang, lit gundari patokenta Alkitab bagi sumber si banci maba kita tetap i bas dalan si benar, si lurus. Bage me kira-kira nande bapa turang senina. Tapi aku pe sitik kusaksiken, cuman banci kari luruskenndu adi kurang sesuai, Pak. Aku sedekah enda memang la sempat seh ku jenda kal kubahas tentang janji Tuhan i bas kerehen e. Saja aku bage saja ia. Ia Tuhan. Tuhan enda Dibata si kita sembah enda, sedekah geluhku langa pernah ia kueteh erbual i bas janji-janjina. Jadi, aku prinsipku bagenda saja. Ia pe enggo katakenna, Tuhan sendiri pe katakenna, adi ndigan kerehen e, sada pe la metehsa. Jadi aku pe bage saja bas ukurku, labo urusenku kal e saja enggo pasti ia reh. Adi ndigan ia reh, labo urusenku. Cuba, cuba, Pak. Cocok, coba. Tambahkan. Kerehenku me seri ras binangko, dia ada baji si bas Alkitab ta. Pas, ue. Bas kitab Sebab kerehenku bali ras 1 Tesalonika 5 ayat 2. Baca si buka lebe. 1 Tesalonika 5 ayat 2. Karena kamu sendiri tahu benar-benar bahwa hari Tuhan datang seperti pencuri pada malam hari. Aku lit pengalamanku ras kalak pinangko e. Jadi, hari Tuhan enda seri ras pinangko nina Tuhan. Tunggu lebe, Pak, ntah kuperjelas lebe. Lit pengalamanku ras pinangko nina, maksudnya pernah kam ikut ras je bage, gua nge ceritana lang. Mari kujelasken. Lanjut, lanjut. Jadi kedatangan Tuhan enda pas kal bagi pinangku. Adi pinangku enda melo pernah ikatakenna. Teleponna lebe kita, "Halo, Pak Bangun, aku nanti datang ya jam 2 malam, aku mau mencuri TV, mau mencuri kereta." Melo pernah katakenna bage. La kal mungkin lah. Bodoh kal kalak pinangku en. Tentu, kerehenna la sieteh jam piga, pinangku. La sieteh jam piga reh. Jadi, bagi kataku nda, enda, lit kejadian ras pinangku enda bas rumahta. Jadi, marenda bas rumahta usur kebenen, Pak Abdi. Benen aku usur marenda besi-besi bage ban rumahta me lit bengkel, jadi besi karat bage me usur. Pernah kang bene kereta pe. Pinangku e ateku lalap. Walah cara kapsa pinangku e. Bage bas pusuhku. Jadi suatu ketika, rumahta perlu perbaiken pintu. La banci dung sada dua wari, sada minggu pintu e maka dung. Bage me tukang. Adi pintu la dung, harus jaga malam, me bage. Oi, oi. Dat naring. Minggu kal aku jaga malam me, gua pe dat naring. Bas pusuhku. Sada minggu aku jaga malam bas rumah enda. La aku medem, sempit-sempit la aku medem. La muncul-muncul bas sada minggu e kalak pinangku enda, bayangkenndu. Em jagona pinangku e. Sada minggu la pit-pit, tapi nimai-nimaisa, kin situhuna pinangku e. La ia muncul. Enggo dung pintu enda, dua wari kemudian, lit besi darat, bene kang ulih. Em kalak pinangku, bagem kerehenku nina Tuhan. Pas kal bagi pencuri. Jadi ula sungkunina piga nyaru. Si penting bagi kita kai? Siapkenlah kehidupenta. Kita enda harus bagi perumpamaan Tuhan Yesus, seperti wanita-wanita yang menyiapkan pelitanya lengkap dengan minyak. Minyaknya dan minyaknya. Bagi wanita, la isediakenna cadangan minyak. Keri. Mempelai la tah jam piga reh. Keri minak. Mate atena tendangna. Enda rame minak, enda rame minak. Tading kedatangan Tuhan e. Saya kira, Pak Abdi. Jadi kukira enggo cukup jelas nande bapa turang senina. Jadi, si penting kuakap si perlu si inget ras si jadi pegangenta, jadi ema sebagai salah sada si penting kal si jimak i bas kegeluhenta, bahwa pertama lebe kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken e labo urusenta. Tapi si enggo pasti, ia pasti reh. Ndigan ia reh, e bagi kerehen pinangko. Pak Bangun seminggu ia nimai pinangko. La reh-reh. Kam pe la pada timaindu nande bapa turang senina, pinangko reh ndigan la pada timaindu saja. Adi rumah perlu kunci. E kam bage kang bas geluhenta enda. Labo perlu sitaktaki ndigan reh Tuhan Yesus, saja ngenca persiapken man banta nande Pak Bangun ndai. Bagem situhuna rumah perlu kunci, adi perlu pasang ka CCTV. Jadi bas geluhta pe bage ka, uga kita nimai Tuhan Yesus, pekena man banta, uga kin sepantasna kalak Kristen. Sebab kita enda, kalak Kristen e, kam dilaki ntah diberu pe, kita pagi jadi mempelai Kristus. Uga kin sepantasna mempelai Kristus, me bage kira-kira, Pak. Jadi, si pentingna, nina Pak Bangun ndai, enda sesuai ras Alkitab, nande bapa turang senina. Jadi, sekali nari pagi ntah ja kam kundul, ntah bas kede, ntah bas kerja-kerja, ntah ja, lit ka pagi kalak la tentu-tentu, rempet-rempet ka, bage ka cakapna bahasna, ya, berdebat labo penting kal, saja ngenca, ya, adi banci kam ndu lurusken, lurusken, la kam ndu banci lurusken, kam saja gelah ola kam bengkok, bage kira-kira. Adi la kam, gelah ola kam ndu mesera, bereken saja video enda man bana. Oh, banci. Adi mesera kal kam ndu ngeluruskensa, bereken saja pagi link video enda man bana. Adi bage gundari nari, adi banci, tah, Link enda terusken dulu be ku ja gelah pagi meluh kak ndu ndaramisa. Amazing Ministry. Jadi cakap-cakap tentang Tuhan bas bahasa Karo. Jadi adi lit pagi sada waktu ntah perlu ka kam pendalaman lebih jelas, banci kam reh ku Amazing Ministry atau ku rumah Pak Bangun atau ku gerejana. Ja pe banci dat penjelasen ndai bapa turang senina. Adi soal Alkitab ras, ya, pengertin-pengertin ngasa beluh kami, jelasken kami la kari kami beluh, si darami ka si terbeluh nia, ras-ras kita ertoto me bage, Pak. Sana, Pak Abdi, adi kita lalap dihir ras Tuhan, hikmat e turun lalap. Amin. La lit la terjawab. Percayalah kam. Amin, Pak. Ibereken Tuhan lalap man banta jawaben. Sebab hikmat e ruhna bas Tuhan. Jadi kai pe banci lit jawabenna ibereken Tuhan. Percayalah kam. Kita usur dihir ras Tuhan. Teguh kita bas kai pe pengajaren si banci menggoyahkan iman. Jawabenna lit lalap. Ras mabuk-pemabuk atau segala kan. Dihir ras hamba Tuhan lalap. Luar biasa. Jadi kukira enggo cukup, bahasa Karo enggo cukup tangkas. Oke, adi bahasa Karo cukup tangkas. Oke, kok tangkas penjelasen i bas berngi wari enda i bas Pak Bangun nari. Jadi sekali nari mungkin kurangkum saja sekalian kerina. Jadi engkai maka siakap ndekah maun-maun, tergantung uga sifat ras situasi kita nimai Tuhan e. Bage ia maka banci siakap ndekah, mungkin kita labo bas kondisi nimai Tuhan. Atau kita mengharapkan sesuatu si salah, kem kira-kira maka banci siakap ndekah. Sebab bagi si enggo ijelasken ndai perlebe, jadi kerehen Tuhan enda bagi pinangko, labo perlu sitaktaki ndigan waktuna, tanggalna, jamna, nce sekali nari, adi lit ka pe pagi sekali nari ka ngatakensa hamba Tuhan tah ja nari pe ia, ia, tanggal si, tanggal si reh nina, ya, labo penting kal ikutindu perkembanganna. Si lebih penting ia mempersiapkan diri, mempersiapkan cadangan minak gelah kita bagi gadis-gadis yang bijaksana. Jadi kukira i bas berngi wari enda, sudah kita i bas penghujung acarata cakap-cakap tentang Tuhan i bas dalam versi bahasa Karo. Ke depanna ka pagi, hari Minggu, ibagiken ka pagi flyers. Mungkin adi lit tendu sada nari, sada dua kesimpulan atau kata-kata si perlu kandu ipertegaskenndu, silahkan, Pak. Jadi enggo cukup jelas ndai ijelasken Pak Bangun enda. Jadi, ndai bapa turang senina, ngarap kal kami gelah acarata enda banci jadi tuah ras pasu-pasu, gelah jadi gegeh si mbaru i bas kula dagingta, jadi jenda nari terus ku wari-wari si reh enda, semakin lit pengajaren-pengajaren si lebih erbahan kita lebih kuat, erbahan kita lebih mengerti, lebih bijaksana. Jadi i bas kegeluhenta sebagai kalak Kristen, sebagai percaya, banci semakin hari semakin bermutu. Jadi si bage me acarata i bas berngi wari enda, bujur kataken kami man banta kerina mejuah-juah. Salom, Tuhan Yesus memberkati.